yari ari muhira numva ngene ndiko ndavuga zabazi ndaza kuvugisha mukanya ntiyagenda uko ndazi ngaho mwana ntiyashobora kurikwa ngaho umunsi wose je nanje ndakumbuye sawa nacho ndamushaka Bueno, kuba mpagaze habiri mu hibaza mbe ndakubaza kuva ryari telefone isonera mu nzu ukaja kubitabira hanze bivuze ko hari amabanga usigaye umpisha yego namusi ciriwe muhira ndakubaza telefone yose nerefonye bishobora ko ndayitabira imbere yawe wewe ko bari bizina telefone yiwawe bigeze nabwira ati ma telefone ngo nandikire umuntu canke telefone umuntu umwanya abantu telefone nasohotse hanze nditaba ko nawe nabonye uri muri bizina telefone yiwawe seje se kumena umutwe kandi n'ikindi naco vraiment no kurumba barije shaho tuvugana nabi navyumva fiso kwitaba fiso kureka fiso nitabira naho atari hano ashobora kwitabira kandi n'ikindi naco mbone shaho tuvugana nabi Delicia, fasha akanya ndagushimira cyane kwa kanya wafashe kukongera kubona nanje ndagushimiye cyane. Merci. Kandi ndashimiye cyane n'Imana yongeye kuduhuza ejo nawe. Delicia, sindakubesha umunsi wa mbere duhura narishimye cyane. Naranezerewe cyane guhura n'umukobwa mwiza nkawe afise amaso meza atwenga neza ndavuga ati mana ndagusavye nyongera amahirwe yo kongera guhura n'ujya mukobwa. Delicia, nakurandiriye numva mfise ijambo ku mutima mbashaka kukubwira. Ese ndarivuge? Oh, okay, nta kibazo dushobora kubimbwira. Hajya kirazira kwibika mu kintu n'amakosa. Numva rifise uburemere bunini kuri je ariko kandi ari nako rifise agaciro ku buzima bwanje. Delicia, ndagukunda cyane. Urankunda? Yeah. Okay. Burya kananje ndagushimira kuba nkunda. Merci beaucoup. Allo? Trésor muvugana. Bon,
naganda kumenyesha ko akazi kawe namaze gukaheza. Ubu ikintu gisigaye amafaranga yanje asigaye. Ikindi naco umenye neza ko jena kuno umuntu akinisha cyangwa umuntu akinisha akazi nkora, kandi iyo umuntu angoye ndamusubirizamo nk'uko bikomeye. Sawa, reka ndaguhe nimero. Amazina iri kumwe natwe Trezor. Mu minota mike cyane ndayabona. Sawa. Jewe aka kanya sindiri kuja gukunda nawe. Delicia, hari igihe woba amajambo nkubwiye uba wayafashe nabi, ariko nyimba kugukunda ariko se ndemeye narakosheje. Delicia, naraye amajuru menshi ndagutekerezaho, ndakwiyumvira cyane bimwe bitagira urugero, ari nayo mpamvu nagusabye umwanya kugira ngo ndagusubire ijambo ry'ubariri ku mutima. Please, ndakwinginze. Ndaje wambwiye ko witwa Keza? Ya, nitwa Keza. Rero shaka Keza, nakubwiye kujya kumusuzuma. Delicia, nibwo ntabona ikiri ku mutima wawe, ariko ngerageje kuraba ku byo mbonesha amaso, ndabona na wewe yuko urukundo rufise. Ndagusabye rero kubyigumizamo, yimbwire, ndakwinginze. We na Magi, iyo nakwiyamiye we ntiwumva ugenzwa n'ibiki wewe? Ngo na Magi hakutangura kundamutsa munyakire. Ngo na Magi ubona ko ndoba ngenda takingenza. We nakwiyamye ituro zingahe ku nzira mu rugo? Bega ho ndakubaze ko burusa n'uwataye umutwe ni kubera iki habaye iki? We bibazo mfise ntibikuraba. Urabana n'ibibazo byawe nawe ndaze ntibibuze, ibibazo by'iwanje ntibikuraba. Reka ndaguha amakuru aho usanga nje kubera inyishu. Je kombera inyishu. Izo nyishu zigumane zawe nta nyishu zawe nkeneye. Zanere inyishu. Urazana inyishu y'ibibazo utazi, umuntu ibibazo bafise ugashuzana inyishu utazi. Nayo inyishu uzare ibibazo bihe mfise wewe. Ahubwo sheritenya nyagatuma yenda kubwira. Toka. Sheri ngaho. Tuza genda buhoro buhoro. Harigihe wibaza ko umugore wawe bagukunda ariko nagukunda na gato. Reka ndaguha amakuru utaruzi. Ibyo umugore wanje nawe ntibikuraba. Reka ndaguha amakuru utaruzi. Hera bizi foto. Wowe ufise umugore agukunda akifotozanya n'undi muntu nkuko.
Ibi nivyo bigukuye muhira. Ibigukuye muhira ujuri ukakunyerera. Nivyo bikuzanye nta kindi kikuzanye atari ico. Iyo rero niyo nyishu wari uzanye. Sohoka. Sohoka! Kandi ribi rya mbere n'irya nyuma nsubira kukubona uza kwinjira mu nzu yanjye wewe. Sohoka. Ngo muri n'amanyishu ngo muzanye. Nyishu. Wendi kwenda kwitegereza neza. Umengo hari ahantu neza no wanda kuza. Unzi he? Basura umusheri wa Shasha. Shasha. Ahubwo nyeje ndakwibaritse ikintu kimwe. Ko mazi imisi ntembera ngaha mu ikariki. Shasha kuvana ujya munsi tubonana sindasubira kumubona. Agowe nta makuru ufise. Uraza ujya munsi uheruka kuva hajya muhira. Basigaye mu nduru zimwe zikomeye. Kaje naravyibone ujya munsi ngendayo basohoye nayo basohoye nkimbwa. Byumva ati je njewe ndi umuntu cyangwa je ndi gikoko. Kuburyo basohora ukamengo ndumwana je mwibarabara. Byarambabaje gose. Shabab. Ntibibaze ngo ni ibintu bitoye burya habyakomeye. Genda kutwara byakomeye gute ndakura wa muhungu ni ndakurekura mubiyi ndakura ngenda guta maka ndagushikanye kwa boss ndazi ushaka ikibasi Cisha ndagushikane hariya mu rugo ushikana nkande umvita mu ngureka nkungwe tuvyoroshe tugende tuvyoroshe tugende yoje ntayo nakimubwira uri kuri amara amaza wa muhungu umviriza base tuvyoroshe umuntu w'umugabo na bibiri ba bibiri we ndakurekura uyampaye ndaguhereza amafaranga sije ntuhora ko tuzamara abampenze ni benshi hama muzi ndabizisha numvire mahera nshore byo bibiri hama ndakureke wigiye sawa reka wenda naguha gute ufashe mu kaniko je ndakurekuye yazanye ndaguhereza yazanye sha ni wijanesha naba nundi munsi tuzohurira mu kayira ho ntuzonciga imbwa ziza kuresha kama yarazifise man kuko umuke baguzwa abaye reka mani pe ugeje ndakubwiza ukuri kivu duhuye na kakaboyi kakorera kabashashe karambari amakuru yose yashashe yego arabimbwiye neza aje bivaye nuko nitwaye canke bivaye nuko ntunguma ntembera ngaha mu ikariki ndashobora gupfunga bakuziziki kubera wakundanye na Shasha cyane we narakubwiye rekana nawo bana baba boze mu ukenye bazikevi kuva hahandi muhira wasohoye nkimbwa yego mu nyuma twasubiye rero je guhura turayaga nyine ikiganiro je kirarama kirabasiri ndakatwara muhira ndakatwara muhira nyine nawo cyumva ibintu webikwirikira burya rero nagize mbona message ko nagateye inda iyi saha rero je no munota sindasubira no kumubona ndugu yangu ndumva we hari ibintu gisinatisha cyane warateye inda umwana wa boss
ubu nyine tuvugana aho ubona baje kufata ngaha nyine mwibaraba ahubwo ikintu kihari ngoma ncike muhira nyamba nguma mu nzu nguma musi y'igitanda ndabe ko nohunga ntameza ngahe yoyo reka je karabaye umviriza wa muhungu niwe wawucanye emera uwotse none niho igisagara ca Bujumbura niho ushobora gucikira umuntu winyegeze ariko nuzokwinyegeza imyaka n'imyaka impera n'imperuka bazukubona keze nta kwitaza umwana je wa koroneli bonye ica muhungu bonye ica kabisa ahubwo ikintu kihari kora ha